Nomor dua, kodhu bâdâ amalan sè langsung dâri Ghustè Nabbhi. Bisa, mon sanèka. Molaè ghânèka kalako bisa kèng rowar ghânèka. Ta' dhuli. È kamma conto sè ghenna' alat alako èlmo tasawuf. Pertama, sè alako èlmo tasawuf kan Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pas ètoronnaghi ka Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, Sayyidina Hasan. Jhughân sè laènna. Lah, Sayyidina Hasan nèka bâdâ amalan sè langsung dâri Ghustè Nabbhi sallallahu alaihi wasallam. Tamba dua, Sayyidina Hasan nèka sè tasambung erroh ka Ghustè Nabbhi. Ghâmpang jhâlânna. Coma orèng kan ta' ngèdhing berta ghânèka. Sè terakhir nèka sampè' ka Syekh Ahmad At-Tijani orèng Maroko. Sè terakhir nèka. Sè ghi' ta' ètotop. Sè maraktèkaghi èlmo tasawuf. Pimpinan auliya sè maraktèkaghi ghi' ta' ètotop, kan ghânèka. Syekh Ahmad At-Tijani nèka langsung dâri Ghustè Nabbhi amalna. Shalawat Jauharatul Kamal bân shalawat Fatih karowa. Syekh Ahmad At-Tijani nèka sangat asambung erroh ka Ghustè Nabbhi. Dhâddhi, Imam Hasan Syekh Ahmad At-Tijani sè odi', orèng sè cinta ka Syekh Ahmad At-Tijani, bukka' atèna ka Pangèran. Èpangartè jhâlân èlmo tasawuf. Mangkèn ghâmpang, kan rèpot. Dhâ' nèka rawan. Ta' bisa. Sè nyamallaghi orèng sè mangkèn sè lambâ' karowa. Nèka parjhâlânan, malè onèng ghânèka bâlâ. Shalawat Fatih, Imam Hasan, Syekh Ahmad At-Tijani. Nyamallaghi mangkèn, padâ ghi' kèng abit. Soalnya Syekh Ahmad At-Tijani pon sèdhâ. Dalail. Imam Jazuli, Imam Hasan karo sèdhâ Imam Jazuli. Bânnya' ma' ulama sè ngamallaghi. Karo ngabit kènè proses. Panjang proses. Bilâ ngabbhiyaghi, ngabbhiyaghi, ta' stabil, pasal. Mon tadâ' ghuru, mon tadâ' ghuru, nèka ghânèka. Lha, dhâddhi dhâbuna Syekh Ahmad At-Tijani kaangghuy ngartè èlmo tasawuf, parsaratna. Rèng sè ghi' bhuru malarat, sarat sè ghi' bhuru malarat lagi, sè apangghi langsung amalan dâri Ghustè Nabbhi, bân orèng sè ghi' asambung Ghustè Nabbhi malarat. Dhâbuna Syekh Ahmad At-Tijani, pakon duwâ' amalan soro jâgâ pegghâ' sèyang bân malem. Niyat sè mornè. Èpakon pabânnya' maos istighfar bân shalawat. Istighfar napa bhâi, shalawat napa bhâi. Akhèrra apangghi sampèyan kasambungan, sè asambung ka Ghustè Nabbhi. Napa fungsin sambungan-sambungan ghellâ' sè sambung erroh ka Ghustè Nabbhi? Fungsin napa? Seluruh panyakèt atèna tadâ' bisa. Selama ghi' tadâ' sambungan, ta' pagghun bâdâ panyakèt atè ngrebbhung sanèka. Nèka tojjhuwânna. Kèng manossa ta' sadar ka ghânèka, dhu padâ mon ta' lem sadar. Sè sadar sè malarat. Kadhung ollè fanatik ka sèttong amalan. Dhâddhi mon amalan nè jhâ' fanatik, na amalan napa bhâi la jhâ' fanatik, amalan. Fanatik nè ngabhâghus sajjhâ sèttong amalan, sè laèn rèng ta' bhâghus. Jhâ' dhâddhi pendapat nè ghânèka. La bâca sanèka la marè niyat sè mornè. Mon ngèbâ senneng la bânnya' èbâca. Dhâddhi, atè wajib bersè nèka tamaso' fardhu ain, wajib èlang ghâddhâna atè. Dhâddhi, mon ta' èlang ghâddhâna atè, ento sampèyan dâpa' ka alam kobhur, neng alam dhunnya pon ta' nyaman mon atèna ghâddhâ. Mon ta' ka alam kobhur mèyan nèka. Coma dhâri rajâna sètan sè aghudhâ, makè pon rèng sabhârâng cok-nyorok-cok neng atè, ento ghun ta' èrassa'aghi. Lèngghi sabiyasa. Nga' nèka sè bânnya' manossa. Èsoghu ta' parlo. Dhâddhi, ilmu tasawuf nèka ngalako jhâlân kamurniyan. Sakabbhiyânna kalakowan èniyatè sè murni. Lha, samponna sakabbhiyânna kalakowan èniyatè sè murni, Allah Ta'ala aparèng ilmu sè ta' osa ajhâr sampèyan. Èpanganalè bhârâng sè sala, èpadhângngaghi sala. Sè bhendher, padhâng bhendher. Sampèyan mon ta' ngabbhiyâghi, ta' niyat sè mornèng, ta' èpapaddhâng sampèyan kasala'an sampèyan, ta' èbukka' sè bâ'-lambâ'ân di bâgiyân. Ta' ètayangngaghi kasala'anna. Mon ta' ètayangngaghi neng alam dhunnya, bilâ neng akhèrat bahaya, jhurin lako. Èngghi orèng ta' mèkkèr kaodi'ân akhèrat. Nèka biyâ-jiyâ gini, odi' su ta' parlo. Sè lawan kan sapo-japo. Jadi, ilmu tasawuf nèka kasimpulna, ilmu kaangghuy ngennal ka Allah Ta'ala, ilmu ngennal ka Ghustè Nabbhi, ilmu ngennal ka bâdâna manossa. Nèka kasimpulan. Kennal ka Allah Ta'ala, ta' manglowan Allah Ta'ala. Kennal ka Ghustè Nabbhi, noro' atorra Ghustè Nabbhi. Kennal ka manossa, ta' pangghâmpang nyella'aghi manossa. Ilmu tasawuf nèka kasimpulna. Sè bânnya' orèng kan lako nyella'aghi manossa. Nyala'aghi Pangèranna, nyala'aghi Ghustè Nabbhi. Sè ta' kennal. Dhâddhi sè maraktèkaghi ilmu tasawuf malarat mangkèn. Dhâri malarat, tang, per kabupaten kor bâdâ duwâ' orèng ontong. Dhâri malarat, tang. Tapè mangkèn kabâlâ sanèka pagghun ta' andi' keinginan nèng atèna. Ta' andi' keinginan sè tèngghi kaangghuy maraktèkaghi ilmu tasawuf. Anapa ma' ta' andi' keinginan maraktèkaghi ilmu tasawuf sè tèngghi, pangaterro sè tèngghi? Katerlaluwân èghudhâ sètan. Dhâddhi manossa nèka kan rèken. Napa pon andi' keinginan sè tèngghi kaangghuy ngartè ilmu tasawuf napa ghi' bellun? Mon ghi' bellun berarti abâ' pon èkobâsa sètan odi'. Kan sanèka. Soma bâdâ keinginan sè tèngghi, mator kaso'on ka Allah Ta'ala. Nè parlo ètanya'aghi. Manossa mon ta' tao kabâdâ'ânna abâ' ta' arè calaka' sanèka. Kodhu tao kabâdâ'ânna abâ' neng posisi di ka'emma bâdân odi' neng alam dhunnya. Napa andi' pangaterro sè tèngghi kaangghuy ngartè ilmu aghâma napa bhunten? Nèka kodhu tanya'aghi ka abâ'. Mon sè andi' pangaterro sè tèngghi ilmu aghâma, iyâ kajâ korang nyarè. Mon ta' andi' pangaterro sè tèngghi, iyâ ta' bisa. Ghun-pagghun sanèka, tè-matè sanèka. Dhâddhi tandhâ-tandhâna orèng ontong bisa tanya'aghi mangkèn. Dhâri ma tandhâ-tandhâna orèng ontong andi' pangaterro sè tèngghi kaangghuy ngartè jhâlân aghâma. Pas èkalako. Nèka tandhâ-tandhâna orèng ontong. Tandhâ-tandhâ orèng calaka', ta' andi' pangaterro sè tèngghi kaangghuy ngartè masalah aghâma. Rèng ta' andi' pangaterro sè tèngghi kaangghuy ngartè jhâlân masalah aghâma, ghi' ngala' sanyamana odi'. Dhunnya pasa'an sè paddhâng dâ' polè. Kènè parlo ètanya'aghi, jhâ' tanya ka orèng. Evaluasi kabâdâ'ânna abâ'. Insyaallah, kor sanèka èobâ bi' Pangèran. Èobâ. Nèka parlo ètanya'aghi. Ètanya'aghi setiap malam, sanèka bherri' bâkto. Ètanya'aghi ka abâ'. Mungkin naudzubillah, tsumma naudzubillah, mon pandita andi' pangaterro sè tèngghi kaangghuy ngartè masalah jhâlân aghâma. Kita matè sanèka, ana' sanèka, kompoy sanèka, tarètan sanèka, terros dâ-padâ nga' nèka kabbhi. Mungkin neng alam dhunnya ta' èghâressa. Sabâb neng alam dhunnya nè ta' ètayangngaghi lagi bi' Allah Ta'ala kakoranganna abâ' sè lambâ'-lambâ'. Mon la napas terakhir, tintas lèncak èpapaddhâng. Paddhâng karo kabbhi. "Idza balaghatil hulqum wa antum hina'idzin tanzurun," dhun Pangèran. La dâpa' ka ghârrungan nyabâ paddhâng pon, ta' bisa pon karo pon, tasalèp pon. Bhâkal katemmo manossa ghânèka ta' katemmo. La mon terro katemmo sabellunna dâpa' ka ghârrungan kasala'anna abâ', mangkèn pakabbhiyâghi. Jhâ' nya'-bânnya' nyarèna. Pabânnya' ma' istighfar bân shalawat èpaddhângngaghi kasala'anna sè bâ'-lambâ'. Orèng sè nakal ibâdâ karo kan ta' èpaddhângngaghi kasala'anna abâ'. Ta' bisa, ta' bisa kenceng ibâdâ. Jhâ' ngarasa bhendher karo. È kamma bâdâ orèng jâgâ tengnga malem, adâ' malakèr. Apa ngakowan bhendher katebbhâlân pon. Sè la dâpa' ka ghârrungan, bâgâi ghâjâ karo, di-budina lako. Nyambet sè dâpa' ka ghârrungan. Sè torè ghi obâ, obâ nyo'on torè ka Allah Ta'ala. Nyo'on ka Allah Ta'ala, jhâ' bu-ambu nyo'on partolongan. Mator Madhurâ ka Allah Ta'ala. Papadhângngaghi kasala'an abdhina Pangèran molaè bâ'-lambâ'ân sampè' mangkèn nyo'ona padhângngaghi Pangèran. Nyo'ona jhâ' padhângngaghi napas terakhir. Mon padhângngaghi napas terakhir, ta' bisa, sampèyan. Ta' bisa, pon. Katotop karo, pon. Ta' bisa kaangghuy atobhât. Mon padhângngaghi mangkèn, ghi' bisa. Bâkto ghi' lanjhâng. Dhâddhi, mon ta' ongghuwân, ta' kèra padhângngaghi. Dhân makè kabâlâ, ta' kèra parcajâ. Èkabâlâ, la kabâlâ sajuta kalè, ta' kèra parcajâ kasala'anna. Ongghuwân ollèna ngabâlâ. Malarat orèng sè padhângngaghi kasala'anna. Ghi' ghânèka lantaranna. Ta' andi' pangaterro sè tèngghi kaangghuy ngartè jhâlân aghâma. Ghi' ta' bisa, tè-matè sanèka. Pon sanèka sakadhâr panjelasan sè bhender-bhender ngèbâ manfaat. Sè sala, alhamdulillah. Ampunan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah.